ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Talaga ka di ngawan ti plano mi ti biyag mo, Orly. Ha? Apay ka di manin, Papang? Di mo lang nga rodanin tuloy tinagkadal. Awan pa'y tamom nga ramidan no sana ti makibarkada. Panyalangan tagbali na masakbayam no kasta ka. Dahita ka di manin ti isderyo kanyak, Papang? Tijak pa nagtuloy ang nagadal? Di mo ka din ang nagtimbagak. Dahil tala makibarbarkada tar aramedam kunak. Alangan mo't nagpupupukaklatan diti balay, Papang. Nagimnastag pa siya rakadwak na iti gagayim ko. Kalpasan na. Kaya't ya may kinaklatan diti balay? Ha! Talagang awan, Sir Ben, at makisarita ka, Orly. Lumaklakay ka nga awan na pulos ti pagnaknakamam. Ay, anyalakit din na yan ni Papang. Kanayo na siya ti makita na. Awan mo ti madingar aramidak. Naimbag ko mo nagar aramidak iti may kaniwas ta iso. Si Taranak. Ngamawan mo ti madingar aramidak. Saan mo't adakas ta agpasya rakadwak dagiti gagayim ko? Anyalakit din na ya. Saan mo ang mababalaw ni Papang mo, anak? Kasdaganak, kaya't may amadaan kay tinarimat ang masakbayan. Mamang. Siyempre, madanagan ni Papang mo. Tadimi mo't ngamin makita nga isaganaam ti masakbayam. Pasigbat ngamin a panagpalailang ter aramidam, anak ko. Awan mo ti da kasi tagpalailang saan ka di, Mamang? Kat, agnanayon kadilat ka nakasta ka? Mamang. Panunutam kumasaan ka nga umububing. Kasano no dumtang ti panawan a masapul nga ipulang minti bukod mi abiyag. Kasano kan tulaangan? Napaknang tayo mat, Mamang. Sa anak tong agrigat ni Oreawan kayon. Ha? Ada negosyo tayo? Umdas tunday siya pangalaki ti pagbiag ko no bilang laan. Kasanon, no mamismanage to tinegosyo tayo na awan kami. Ha? Tinegosyo, no saan ang maaiwanan ang naimbag, malugi. Kabaalam ka di nga imanihar tinegosyo ang mapanawan mintokan ka. No awan mo ti uray basit la ko mga amo maipapan iti panangimanihar iti negosyo. Mamang. Dayta ko ba ti panunutem, Orly? Iso di mo tagidaksen no bagbagaan na ka ni Papang mo. Taamin nga aramidan na, kat parakan ka, Orly. Ni Orly. Rimuar itay sumipngat. Saan pa yasimangpat? Awan manan. Sigurado parbangon manan na sumangpot dyan anak mo. Piping. Talaga saan ngagnaknakam. Pasig nga pasyar tilinaw da utag na. Dahil talag palpala ilang nga kadwa na dagiti barkada na ti amuna. Piping, pangaasim ko ma. Saan ta sumuko? Kasapulan na ta ni Orly nga anak ta. Data ti rumbang amang igiyakan ko na. Aramidan tamo ti amin, Dahlia.
ngam ni Orly nga anak ta, ti ayan, ti parikot. Piping, Kitaging kasan ngagnakam ni Orly, awan lata mokon. Agbanag to nakakaasi day jay, no awan tanton, ito yabiyag. Namin anon ana ilawan ta, Orly. Madanaganak. Ni, anya ko matipagdanagam nga eh. Kasanunog si Kugak. Apay ko mga agsikog ka. Kanayin mo't nga ganan ta sana ya. Saan ta maibagaday ta, Orly? Saan ta nga mo noon niya ti dumtang apasama? Si kakit di mat Lisa. Basta ganad ta kanayon, awan to ti rumso aparikot. Orly, Basta kanayon nagtungpal kay ti ibagak. Ipasigurado kan ka, Lisa. Agbalin na naanayas ti amin. Tandaan ang dayta. kasta ti biyag ko, idi ka bambanwagak man ng Emmy. Happy-go-lucky ako nada. Strike anywhere. Tadyak pulos pampanunutan nga addan turumswa aparikot. Kang ronaan na, jak pulos pagdanagan nga amangan no makapasarak itirigat. Takas itinakon-akon, adda kabaalan mi itibiyag. Kanayon abagaan dagiti dadakkel ko nang rona ni Papang. Ngamjak ida ikaskaso, tatirason ko, aging gaa sa anak nga agar-aramid iti dakas, agtali na adlat tamat tinakairwamak akita ti panagbiag. Ngambidot gayam day tamanang, tadimteng ti damo adawal iti biag mi, asang kapamilya. Nangato gaya man di init. Naladaw ako na nagring. Kasanukot parbangon na nakaawid ak. Tanay masan may matan kadagiti barkadak tinagiinom. Masadutag pa bumangon. Kaya't ko pa iti agilad. Pepeng! Diyos ko! Ano na pagsabaktan ka? Ni mamang day siya. Pepeng! Apay nga tala. Pepeng! Ano nga tati mapaspasamak ka ni mamang. Apay akas jay. Orly, anak! Abay ka ditoy! Tulungan na kami! Orly! Orly! Tinasayat. Mapanak adagos si tayan da mamangkan Papang. At dalakit ni dakas na napasamak. Kasano da ito yan, mamang? Kung natin doktor, agbalinan nga inutil ni Papang kapuiti pan nakatake na. Orly, anak. Kasano pa itan tinegosyo tayo? Nilaing Papang ti makaamo amang imanihar iti negosyo. Uray kas kasano.
Nasurwan nakmat ni papang mo may papaniti negosyo, anak. Agpay so, mamang? Uwan, gamiti pa nagbalinan nga inutil ni papang mo. Diyak amo, no kabaala kapag gindanan ti negosyo, kan pa nagasikaso kan ko, anak. Ha? Kalatay to'y apagtangi ti biyang tayo. Diyak amo no anya ti aramida, Corley. Mamang, Saan nakakas ka ni papang mo analaing itinegosyo? Ang gami ka gumaak. Sana rin mga mabaybayan ti anda pagbiagan tayo. Sa pag-aasi, Morley, anak. Tulungan na ko ba? Pang-aasim. Kapilitan na siya lang ti mga sikaso ko ni papang. Tama kumikom ni mamang kadagiti banag asaanan na maasikaso ti amak. Anyan ti kastoy. Apay na pasamak da ito ka ni papang. Gapoy di pan nakaatake na. Nagbali na bedridden. Saan pa na makasarita apulos? Ni, oras gaya mo di pa nagtumar ni papang iti agas na. Sana rin ba nga maliwayan na pagtumaran ni papang. Tama nga nadakas ti pagbanagan na. Pagtumaran ko ni ti agas ti amak. Papang, agtumar kayo ni ti agas yo, ha? Sana rin ba nga maliwayan nyo ti panagtumaryo ko na ti doktor. Antuin. Ni papang. Aglulwa ako kita kanyak. Papang, apay nga aglulwa kayo. Adda na nagarubos ti Luana. Apay nga tan. Anya nga tati mapaspasamak kan ni papang. Pasensya ka no kinidaw ko ti panagsarak ta, Orly. Okay lang. Naimbang nga ruta na iran na nga ni mamang ijibalay. Adamang banday kan mga sikaso ko ni papang. Amo mo ta bedridden ng taamak, kapoy ti pan nakaatake na. Orly. Kan mayat mo ta nakarwarak ijibalay. Masikuranak nga minin nga dalang ijibalay amang bambantay kan mga sasikaso ko ni papang. Uwan gayam, Lisa. Apay akinid daw mo ti pa nagsinarak ta. Kailiw na ka din, Lisa. Ore siyak, kailiw ka mo't una yan. Diyak ka mo no, da ito iti husto a panawan iti panangibagakan ka iti amin, Orly. Ha? Amo ka da pagdaldalanan ti pamilyayo. Diyak ko makayat ama inayo nakpa iti pampanunutam. Nga masapol ama amuam da ito eh. Anya da ita, Lisa? Masikugak, Orly. Anya? Kasano ang napasamak da ita? Anya, kasano ang napasamak nga ibagbagam? Nalipatam ka din? Kanayon ang mailawan ta, tatunggal agsarak ta, ada mapasamak iti nagbaetan ta. Lisa? Mabutangak iti mabalin ang mapasamak. Nung maamuan dagiti dadakkel ko da iti akasasaad ko ita.
Iso anak isinarakakan ka. Tapno mapagsaritaan ta ti maipapan iti daytoy. No sabali a lalaki, maragsakan dalakit di tagbalindan nga amama nang. Ngam gapo ta irresponsable ak kadagidi a panawan, imbilang ko aparikot ti panagsikog ni Lisa a kaayan-ayat ko. Kaya rigan na bumtak ti ulok idi gapo iti kapapanunot ko iti rumbang nga aramidak. Aklonak napanunot ko pa idi a pagaramidan iti dakes ti bunga ti pannakailawan mi ni Lisa. Ngam uray kaskasano, nagbutengak iti Diyos. Gaputa awanan ti mapanunot ko apang sulbar iti parikot ko. Kinasaritak nga rod ti inak. Nasaya at mataimpod num kanyak dayta, anak ko. Mamang. Anya ti plano yu ita? Diyak nga rin mo, mamang. Diyak nga mininamnama adumtang di kastoy. No kaano mo ta sa balin di kasasad ni Papang. Santo pa'y nagsikog ni Lisa kayan-ayat ko. Damagakan ka, Orly. Anya ti mapampanunot mo nga aramiden. Itata na amwam nga iti mabiit, maadaan kan iti anak. Agbalin kan nga ama. Mamang. Masapul nga agdesisyon ka, Orly. Saan arumba nga ipabaklay mo iti sabali iti sangsangwam ita a sitwasyon? Saan mabalin na siya nga inam ti agdesisyon para kan ka? Nagruna kat agdadatamat nga amom. No kasano ti responsibilidad ko ita iti negosyo tayo, kanti panangas asikasok ka ni Papang mo. Ororayak ti sungbat mo, Orly. Kinapad na, mamang. Diyan mo na niya ti rumbang nga ramidak. Mabutengak, mamang. Anya ti kabuteng mo, anak. Ti responsibilidad mo kas ama. Mamang. Uray kastoy ti kasasaad tayo ita. Gapoy tinapasamak ka ni Papang mo. Saan arumba nga agbalin ka nga irresponsable? Itakder mo ni Lisa. Saan arumba nga baybayam? Mamang. Kas inam. Kano saan ko maanagbanag nga inutil ni Papang mo? Amok akastoy matlaang ti balakad na kan ka. Iso amasapul amaurnos ti amin. Kasarita ta dagiti dadakkel ni Lisa. Saan arumbang abaybayam, anak?
Agyaman ta di nakbinaybayan, Orly. Agyaman unay. Kinapudno na Lisa. Aging gaita nagkalaysatan. Jack pala mo na niya tarumbang aramidak. Ha? Nagrigat gayam ti kastoy. Kaya rigak tagkalkal lauta nga Jack amo na sa dino tarumbang nga papanak. Anya ti kayat mo asawan? Jack amo nung matakdarak tagbalin ni ama iti sikog mo. Orly, anya ka kadi. Nagkalaysatan. Kan may saan ka mo tabaybayan? Agbinadang taadwa. Lisa. Saan la para iti agbalin nga anak ta? No di kat para motan ka dagiti dadakkel mo. Nang ro nakat kasjayan ti kasasaad ni papang mo. Panawanan tapno tumakter ka kadagiti bukod mo asaka, Orly. Pangaasim ko ma. Di kagdanag. Takasi tinakunakon. Adaak ditoy. Saan ka abaybayan? Nang runa kat ipasngay kunton ti agbalin nga anak ta. Napakan ko ni Lolo. Nagkagat ka talaga anak ko. Sa nga pulo pa ilang titawin mo ng pakairanodan kan. Imbag man tamom tararamidam. Insurudak da, Mami, ken Lola. Kasta ka di, anak. Wan, Daddy. Nasayat ni Arno kasta. Sika ngay, Daddy. Kumusta ti work mo? May kabkabesa kung tagpataray iti negosyo. Kalpasan ti sumagmamano atawan, apanangas asikasok iti negosyo tayo, anak. Talaga, Daddy? Wan, anak. Katsikat inspirasyon ko. Agpaiso? Wan, iso asay-sayatim ti agadal, anak, ha? Sana rumba nga baybayam ti panagadal mo? Yes, Daddy! Promise! Very good, anak. Mala, umay kan. Mapantan ijayan da lola ken mamim. Kitaam ni papang mo, anak. Uray pa'y adun atawan akas tati kasasad na. Madlaw ti kinaragsak itilangan na. Mamang. Kanayon akas arsaritak ni papang mo. Ipampanakal ko kankwan at idakal ang nagbaliwam. Sipon nagkalaysa, kanaadaan kay tibukot mo a pamilya. Ah? Kat mamati akamaragsakan unay ni papang mo para kan kaanak ko. Iso kasta, itilaksid ti kasasaad na itan. Madlaw ang naragsak. Makita ti kinaragsak kadagiti matana. Oh. Papang, naunday a panahon na nagbali na kaparikot mo. Amkak pa'y kitdi. Amay sa kadagiti nagbalin arason. No apay napasamak kan katikasta. Gapo iti panagkonsumisyon mo kanyak iti. Iti naundaya panahon, papang. Italaan nga isawang ko daytoy. Pakawanan na kumagapo iti kinatangkan ti ulok iti. Pakawanan na, papang. Oray si kamamang. Ang kidawak mat kan kay di pamakawan.
Sapay lang ko mata mapakawan lang, mamang. Apay kit dinasaan ngay, anak ko. Da kami tinaganak mo. Sinadaan kami amang pakawan kan ka. Nangro na pa ita, tamakitan tinakal ang nagbaliwam. Kitaam ni papang mo. Umisisam. Talaga maragsakan para kan ka, anak. Uwan nga, paiso. Agyaman na kada kayo, mamang. Papang. Agyaman na kunay. Katikarik. Ikagumaktag balin anasayaat nga adigi ti pagtaangan. Kat amo ka maaramit ko dayta. Gaputa pinadakkeldak anasayaat, mamang. Papang. Nagbanag man a bedridden ti amak, nakitak ti kinaragsak na, gapu iti inot a panagbaliw ko manang Emmy. Kat amok a binalon na dayta agingga iti tanam na, 5 atawan tinapalabas. Ni mamang napigsapay laeng, kat naragsak kami nga agdeden na. Uray pay jak nakalpas iti panagadal ko manang, si papa nakalak amang ibaga, anaaywanak ti negosyo mi. Kat makatultulong ak ita kadagiti kailyak, babaan iti panagtrabaho da kanyak. Namnamaa ka nakaibati ak iti inspirasyon, babaan iti pakasarita ak manang. Inspirasyon amang tignay kadagiti dumdumngeg, tapno agsalukag damat, iti laksid dagiti mapaspasaranda a panubok iti biyag. Tuy pagayam mo, Orly. Pagayam nga Orly, umuna iti amin, agyamanakan ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno ang makaipaay dayto iti inspirasyon. Kompletos rikados kunakmanlaangan. Iso nga awanan ti maibagakpay, no di kablaawan ka, tanalaka ka nakaamiris kan nagbaliw, kadagiti gundaway anang rugin adimtengken ka dagiti panubok. Itultuloy mo nga rod ti tumulong kan agbalin nga inspirasyon para iti dadduma. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalata tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun odyo pay dagiti sabali a pamati ken pamati. Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y channel mi, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Makabannog ti agtalon, manong. Aganos ta, ading ko. Saan tamot ngamin na nakaadal gapo itirikat ti biyag? Manong? Sa maysa, masapul at tulungan ta ni Nanang amanggad iti pagbiag tayo, ading ko. Tano saan ta tulungan ni Nanang? Anya laangan nga iti pagbanagan tayo? Anya nga manong?
Awan mabalinta Malangaro din. Ituloy tan taggayag dito'y talon. Madamdama lang napudot ton tindarang ti init ading ko. Umay kan. Anyat pampanunutom, Jerry. Ni Mac nanang. Apay di adim. Ada ka di parikot kan kwa na. Madlaw ko ngamin na maupupay ni ti panagtaltalon milaeng nanang. Nay, saan arumbang alalaeng ti panagtalon anak ko? Napatag ti papel ti manalon iti komunidad. Tanuawan dagiti manalon. Kasano kumama asikaso dagiti talon. Sa dino nga iti pagtaudan ti kanan dagiti umili. Saan kumutkit di alalaison ti panagtalon nanang? Ipampanakal ko ti panagbalin ko aman nalon. Nimak nga ading ko ti pagtanagak. Jerry anak, inauna ka nga adayo ngem iso. Si Kati Rumbeng amang igiyaken kwa na, tapno saan ama upay iti panagbalin na aman nalon. Nanang, laglagi pam anak ko, uray pa'y no agtaltalon kayo laeng ama ko na, dakkel ti kontribusyon nyo iti komunidad tayo. Day tati imulam iti isip jay adim anak ko. Panagkunak, makatulong dagiti alalaki manong. Kasano ko makatulong da ako ng Mac? Agdadata kamong ti makakanigi da grupo dagijay ading ko. Manong? Di ka mamatpati kadakwada Mac. Sana makatulong dagijay. Awan matdakas na, nudom ngagta kadakwada san ka di? Anya? Ag-lecture da ka no madamdama. Ay na Mac, amumot asarong karak no madamdama ni Alice. Isong awan panawon ko adumugitan nyaman nga elektur da. Unay kamatan manong, mabait laang mat. Nangagmumot yung bagak sanaya, adapagnak no madamdama. Sarong karak ni Alice. Iso mabalin ka di Mac. Ituloy tan tagtrabaho dito'y talon, tapno masapa amalpasta. Itikasta, sa anak mo't amala daw amang sarong karak ni Alice. Talaga pinaypayso ni Mac nga adin ko ti di mga giti lecture nga ibagbaga dagi di alalaki. Imposible ti ibagbaga dagi di alalaki. Matulungan da kami aman nalon. Kasano ko mga aramidan da day tangay. Kamay sa. Agdadata akabusor ti lintag dagi di ay. Takamang dakit nga ron ti makakanigi da grupo. Iso kasano ko makatulong da kadagiti kaskada kami aman nalon. Ay, darasagkit din nga idalimanag dagiti rumbang nga iawit ko, dagawid akon. Diyak ka iti maladaw ang mapanitayan da Alice. Namnamaan na ti ipapan ko ijay balay da inton sardam. Iso asa na rumbang nga mataktakak. Baybayaklatan ni Mac nga adin ko adum nga gitan nyaman nga ibagbaga dagiti alalaki. Basta siyak, nas ka na makaawid akon, tapno makapagsagana ak mata sumarungkar kan ni Alice inton sardam. Jakman amo manang Emmy,
Agdadatamat ngamin nga amok ti kinasya sino dagiti lalaki anang engganyo iti kabsat ko ngamno apay ajak man lain niya likakanimak. Binaybayak asimurot ken dimngeg iti lecture dagiti lalaki nga agdakdakiwas idi ijay lugar mi ijay Leyte. Nalabit anapatpatag nga amang kanyak iti daydi akanito ti saritaan mi iti ararogek abalasang iso ajaklatan ingkaskaso ti kukuyog ni Mac kadagijay alalaki. Ti umuna adaras nga isusurot kadakwada ti kabsat kumanang nasunutan pay anasunutan agingga nga idi agbalawak. Nadlaw ko nga ad-adu pa yan agundaway asumurot kadakwada ti kabsat ko ngem ti kadwa enak nga aggammulo iti daga ijay talon mi. Nay, kunak man no si marunukan ka ijay talon ni Mac nga adem. Saan mo tanap na pa ni Jay Nanang? Uray lapim murawon ti mata ka ng uray kan kuana. Ngam sana nagpakpakita ijay talon. Kat no si marunumot kan ka arimwar itay bigat. Anya? Day tati agpaiso Jerry. Ni, napanan na kanu Nanang. Ijakon din amag anak ko, tati amok, sumarunukang ka ijay talon. Kunak no imo na kalaang arimwar ngam iso. Nanang. Napanan nga rudon jay adem, no saan mo't gayam asim marunukan kay jay talon anak ko. Kaslam mo ko no sa dino tinapanan ni Mac Nanang. Sa dino? Masigurado kasi murot manenday jay kadagiti lalaking agdakdakiwas. Amang ibagbaga nga isuda ka no ti makatulong kadagiti kas kada kami aman nalon. Anya, dagita ilalaki nga ibagbagam akamang ti makakanigid a grupo? Wan Nanang. Ay, por Diyos, apay akanayon asumurot kadakwada ni Mac. Kayat na ngamin ti dumag iti lecture da Nanang. Iso akanayon na sumurot kadakwada. Anyan, imbis kumamad ama... Nay, aday tagaya man di adim anak ko. Ala Nanang, siya kun ti makisarita kan kuana. Siya kun ti makam mo. Malaksid ka dagiti inlawlawag ko, adu pa'y ti insurod da kanyak manong. Awan kinapod no dagiti imbagbagada ken kamak. Kasano ko mamatulungan da dagiti mannalo na kaskadata, kat masansan nga agdakdakiwas da lang agkalkalapit agbali na kamang da. Manong, dakkel ti panagtala ko kadakwada, makatulong da. Mabalin ka di Mac, siyak ti denggam. Imbagak lang arudon nga awan kinapod no dagiti imbagbaga dagiti alalaki. Anya kamatan manong Jerry, kasla awan pa nang isakit mo kadagiti padata ang mannalon. Apay ko mga awan. Mannalon akmet, isa arumbeng lang arud nga isakit ko dagiti kaskadata. Apay nga arud adi ka mamati iti ibagbagak. Gaputa imposible dagiti imbagbagada ken kamak. Saan na nakapapati? Ken maysa, di na kun matultulungan ni Jitalon, gaputa kanayon na makikuyog ka kadagiti alalaki. Kasano lang ti panagbiag tayo no kasta ka. Laglagi pa madatalaan ti katulungan ni Nanang amanggad para iti pamilya tayo. Para kadagiti inaudi akakabsat ta. Iso asapay la kumat, agamiris ka Mac. Tulungan na nga agammulo iti daga iti talon. Dahil iti rumbang nga si kaswanta. Saan ka taday ta sumursurot kalatan kadagiti alalaking agdakdakiwas nga agkalkalapit agbali na kamang da. Tulungan na iti talon. Apay nga Jerry, di kay mutan agsasaong agkabsat. Anyat mapaspasamak kada kayo aya. No siyak Nanang, awan ti daki sa mapaspasamak kanyak.
Ni Mac ti kasarita yo. Tunggal ganda ta kakasarita jay adim. Kanayon nga ibaga na nga awan ti dakas ang mapaspasamak kada kayo adwa anak ko. Anya katawanin nanang. Di ka magsasao, gapu tadyak magustuhan tar aramidin na kanayon na sumurot kadagiti lalaki. Di nakmatulungan na pulo si Jetalon. Saan na nakasida kanayon na dua kami ang mapanititalon na napanawan day di tatang. Anak ko. Sipod na rugyan ng tidimngag iti lecture dagiti lalaki, awanin. Kanayon latan na sumursurot kadakwada. Hanyan ti mapaspasamak kada kayong agkabsat. Naalas mo't kat amakit-kita dagiti inaudi a kakabsat yo nga adda saan nyo apagkinkin na awatan adwa ka ni Mac. Nanang. Sang kaibagakken ka anak ko. Sika ti inauna, iso asik ako mga rutirumbang ang makaawat. Kanayon mo takas tatararamidag nanang. Ngam na labusan ni Mac. Un-unaan nan ti panakikoy-kuyog na kadagdi alalaki ngam titulungan na kumay Jetalon. Iso tapno maliklikan ti kanayon na panagsubang mi adwa. Ken tapno sana makita dagiti inaudi a kakabsat mi tanyaman na saan mi apagkinawatan. Agtali na edak pa lang iti kalapaw tayo Jetaltalon nanang. Saan pa lang agawid ditoy. Dandanin makabulan ti kaadak dito'y kalapaw mi dito'y talon. Nga manipod mayak dito'y. Saan pa Apollo sa nagpakpakita kanyak ni Mac nga ading ko. Talaga binaybayan na nasisyak lang ti agasikaso dito'y talon. Di na kong tinulungan. Siguro, day talatan sumursurot kadagdi alalaki ti kukuin na. Di na pa in mapanunit ti umay mang tulong kanyak dito'y talon na napanawan day di amami. Hangam, makaamo ni makita nyaman na kayat na. Di nanto mauray ng agpakpakasi akin kuha na nga umay naktulungan dito'y talon. Kabalak mo't nga si kasun ti talon mi. Iso asa anak to Apolos nga umasidagkan kuha na nga agkid daw iti tulong. Saan Apolos? Nagsakit tinakam kanyak ni Mac nga ading ko, idi imbagak nga awan tinasaya at amagimulan na, iti panakikuykuyog na kadagiti makakanigid a grupo manang. Nga maklunat, nga ad-adapay ti panagsakit tinakam ko, idi saanan ang nagparparang Apolos ni Mac ijay talon. Kat impatudun na latan kanyak ti panaggamulo iti daga, akakaiso na akatulungan ti inak para iti inaldaw a panagbiag mi. Siyakmat, gaputa inauna ngam iso, ad-addan asa anak a nagpakumbaba, nang runakat amokmat akabaelak nga asikaswan ti talon mi. Sumagmamano abulan asa anak a nagpakpakita iji balay mi manang, kat nagtaltali na edaklaeng iti kalapaw mi iji talon. Agingga idiing kadeng ko ti agawiden, tapno umiliwak met kadananang, ken kadagiti kakabsat ko. Anya jay kunayo nanang? No kasano ti kabayag ti panagnaed mo iti kalapaw tayo ijay talon. Isumutan ti kabayag ti saan a panagawid ni Mac nga ading mo anak ko. Anya? Day ta ti agpaiso. Kat tinaudi adamag ko maipapankan ko ana.
Talaga asimurutan iti makakanigid a grupo nga imapon iti kabambantayan. Anya? No kasta, talaga pinatuloy na tinakikapang iti makakanigid a grupo? Wan anak, katika kaiso na laangan a pamuspusan, tapno maamwak ti mapaspasamak ijay adem. No makasaritak dagiti kakalugaran tayo nga agan anop ijay bantay. Nawayada ngamin a makapan ijay, tasaan mo't idadang randag iti lalaki nga da ijay. Pakaironudan da ngamin idananang. Uy, nakarkar nakasuron ko ti kabsat ko, kapoy ti inaramid na. Hanggang anya, Jerry. Hanggang madanaga nakpara kan kuwa na nanang. Madanaga na kiti nagbalin a desisyon ni Mac kasi murot iti makakanigid a grupo. Itapay laeng, rumbang nga isagana tayo ti bagi tayo. Tama nga no kalat-lata na madamag tayo, ana isagmak ni Mac kaputa na paengkwentro da kadagiti militar. Man amo anak ko, madandanaga-anak, agtib-tibayo ak. Ha? Apay ngamin nanang? Saan ama punas iti isip ko ni manong mo amak? Anya? Wan nga agpayso nanang? Kumusta nga tan ni manong Mac? Jak amo anak, jak amo. Ngam idipay kalman asaan ama punas iti isip ko ni manong mo amak. Am kakamangan no adadakas na pasamak kan kwa na. Ala, saan kayo nga agsao iti kasta nanang? Ay, yadadayo ko matiapo. Sapay la kumata. Ha? Ne, anya day ta nagsardang iti batog anak. Lugan ti pulis nanang? Anya, ne, apay nga ta. Anya ti gagara dagiti pulis. Agyamanag, nalpas ko amin ang dagiti trabaho diti talon. Nabubunas ti busel dagiti mula kita dito eh. Masapula ka na yun na masuknalak, tapnawan ti makalusot a peste. Jerry! Timog ni nanang day siya. Jerry! Kanya nga ta tinapasamak. Apay akilat ngayon may dito'y talon ni nanang kat agdadaras pa eh. Tinasaya at sabdaklangan. Anya jay kunayo nanang. Awanan jay adim. Natayon ni Mac anak ko. Anya, kasano napasamak na ita? Nakamuan nyo. Kagap-gapo nagiti polisi jay balay anak ko. Isuda tinagipakamoy ti amin. Diyos ko. Pangasim anak, kayo ganak ijay morge. At nakano ijay tibangkay jay adim.
Pag-aasim, Jerry. Oo, nanang. Sige nga Rod. Mapantay o dyan itamot lang. Umay kayon. Sir, anya ti napasama kiti kabsat ko. Rumrumwari ti investigasyon mi. At iti pada na mutla nga rebelde tinanggudas kan kuana. Anya, nag-investigar kami iti nakapasamakan ti insidente. Nagdamag-damag kami kadagiti agindag ijay. Ato tinakakita iti napasama kabsat. Talaga nga inggagaragayam dagiti rebelde tinanggudas kan kuana. Iti sangwanan dagiti agindag ijay. Tapno saan da ka natuladan ti aramid ti kabsat mo? Sir, mati kawak. Nabayag saan may nakita ti kabsat ko. Sigun iti amumi. Naawi sa kimapeng ka dagiti rebelde. Nalukoy da kumapeng ka dakwada. Kasano nga rin nga isuda mo't lati makagapo iti napagteng na. Kapsaat, sigun iti salaysay dagiti witness. Sakbaya pinapatay dati kapsat mo. Pagpudpudnuan da, no isukat espiya dagiti soldado. Anya, sinuspetsada nga espiya dagiti soldado ti kapsat mo. Isu asinentensyaan da. Kadamo tayo amin. Kadagiti rebelde. Patay ti sentensya dagiti pagatapan da nga espiya dagiti soldado. Nagsakit a panunutan manang Emmy, tigayam manggibus iti biyag ti kabsat ko, kat timot laang mismo a grupo a nakaawisan na ako mapengan. Gapu ka dagiti karida nga ilaban da kampay idi ti karbengan dagiti nakakaasi aman nalon akas kada kami. Aklo nagmanang, nakarkaro pay ngem iti marikriknak a sakit. Ti makitak nga inaldaw nga agladladingit kan agsangsangit ti inak, gapu iti napasamak iti kabsat ko. Rinik na iti nakana ti napagteng daydimak. Kat ti kasakitan manang, gapu iti napalalo a panagladingit ti inak, kinettel na ti bukod na abiyag. Awanan ti sabali nga amok arason, no apay nga inaramid na ti kasjay, no saan at tinapagteng ti kabsat ko. Ad-addan arimswa ti gurak kadagiti makakanigid a grupo manang. Iso nga inggaed ko tinagtalon tapno mapagadal ko dagiti kakabsat ko. Kat saan da a maipada kada kami iti daydimak nga awan nagadalan na. Iso analakaan na alilaw dayjay a grupo ti kabsat ko. Wan manang, ti kaawan ti edukasyon ti maysa kadagiti kang runaan a makagapo, no apay nga adu ti maalalilaw iti nasamit a panagsarsarita dagiti awanan bain nga itta ti kagimungan. Iso asapay lakuma takadagiti dumdungeg, agamiris kayo a naimbag, di kay agpa-impluensya wenno paalilaw kadagiti makakanigid a grupo, kasigurado a madadael laeng ti masakbayan nyo. Tuy pagayam mo, Jerry. Jerry, anyan a nagkasang tinagbalin apadas mo pagayam ko.
napalalo ti napasaram asaem. Saem at ipudpud no arason, kat dagiti manangalilaw nga inawagam iti itta ti kagimungan. Mamatiak nga agbalin nga inspirasyon daytoy insalaysay mo, tapno mawaknitan ti isip dagiti dumdumngeg itaakan ito, amakulkulaapan ti isip da, gapu iti panangawis dagiti makakannigid a grupo. Agbalin tayo kumaanatibker, kat saan tayo apaalilaw. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos, ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo.